Good afternoon, parents, teachers, and students. Welcome back to our English video level 1A. I'm Sreyneang, a teacher of English at Bredlip New Generation School. And today we are going to learn about Unit 7, my favorites. And we are going to focus on reading and writing a postcard from San Francisco. By the end of this lesson, you will be able to define some new words from a postcard and also answer the questions after reading the postcard. And the last, you will be able to write a postcard to your teacher or your friend. So before we start our new lesson, I would like to review what is an adjective. So what are adjectives? So as you learned last week, adjective is a word that tells us more about a noun. For example, we can say red. This one is red, right? So I can say the apple is red. The apple is red. Or it is a red apple. So red here, it tells us more about apple. So here are some adjectives you learned last week. For example, new, hot, big, lovely, happy, wrong, expensive, interesting, delicious, terrible, beautiful, and fantastic. So what about your homework? So I can check homework for you today. So your homework is you have to find the opposite adjective. អញ្ចឹង homework របស់បងអូនគឺដើររកគុណនាមណាដែលវាផ្ទុយជាមួយនឹងគុណនាមទាំងអស់នេះត្រូវអត់ Actually we have many different adjectives that opposite to all this word, but today I just read some words for you. ជាងក៏ប៉ុន្តែantonym ឬក៏ពាក្យដែល opposite ជាមួយនឹង adjective ទាំងអស់នេះវាមានច្រើនតែខ្ញុំលើកមកមួយចំនួនដូចពាក្យខ្លះចឹងខ្ញុំដាក់ជា2ឲ្យចឹងតែមួយទៀតខ្ញុំពាក្យខ្លះខ្ញុំដាក់តែមួយឲ្យទេឧទាហរណ៍ new ថ្មី opposite old hot ក្តៅ opposite cold ត្រជាក់ big ធំ opposite small តូច lovely ដែលគួរឲ្យស្រឡាញ់ opposite ugly or unsightly វាស្តៀងនឹងខាងនេះដែរក៏ប៉ុន្តែពាក្យ lovely និង beautiful វាអាចថាប្រហែលគ្នាដែរដែលគួរឲ្យស្រឡាញ់ដែលស្រស់ស្អាតគួរឲ្យស្រឡាញ់ណាផ្ទុយជាមួយនឹងដែលមិនគួរឲ្យស្រឡាញ់អូខេឬក៏ដែលមិនស្រស់ស្អាតដូចខាងនេះដែរ happy រីករាយ opposite sad ដែលមិនរីករាយ wrong ខុស right ត្រឹមត្រូវ expensive ថ្លៃ opposite cheap ធូរថ្លៃឬថោក interesting ដែលគួរឲ្យចាប់អារម្មណ៍ opposite boring ឬក៏យើងអាចនិយាយថា uninteresting យើងបន្ថែមពាក្យ un មកវាទៅជាបដិសេធដែលគួរឲ្យចាប់អារម្មណ៍ខាងនេះមានន័យថាដែលមិនគួរឲ្យចាប់អារម្មណ៍ដែលគួរឲ្យធុញទ្រាន់ delicious ឆ្ងាញ់ opposite awful បើយើងនិយាយពីរសជាតិមានន័យថាវាអត់ឆ្ងាញ់ទេ awful វាអត់ឆ្ងាញ់ប៉ុន្តែបើយើងនិយាយពីរបស់អីផ្សេងមានន័យថា
vì mình lọ vậy tức bị awful bị chẹ ban tràn mình sắm đai tà lư ọt chen mà một cái hưởng ấy đã mình lọ cái chuyện ai prap bị awful ban này terrible đã terrible đã dập đã mình lọ opposite cho mùi vía bị relaxing rồi có nice vì lọ rồi có sad rồi có sải relaxing beautiful sad opposite ugly chẳng dừng gì bị sầm rõ beautiful sad ugly mình đây tha đại mình sad rồi có cọ những tay thì bà pizza chẳng này fantastic đại lôi đại ở trái opposite poor or ordinary mình đây tha fantastic những ai chỉ cả pizza một nhẹ bá đại lôi đại ở trái tập tôi nằm biển nó cứ việc đi thò mà đa xăm anh rồi đại mình cuối nhẹ bá những ai gì chẳng án ok chẳng homework dưới miền Bắc nắng các bạn ôn ai bài chỉ miền Việt play pin group sinh bài chỉ miền Việt sinh cái đại play pin group tại ôn ai check the time chung mùi nên và cho nên nó còn mấy bàn okay so today we will start our new lesson so look at these two pictures chẳng là lấy ôn cái lấy mà mơ rụp hiệp này so in picture one you can see many buildings kia right? And another one you can see the train, and you can see the sea, samot hay rực. So can you guess? Tu tia ba nè, thọc khơi nhà rụp hiệp tầng năng này nè. Where are these places? Where are these places? Ta rụp hiệp tầng pi năng rồi có ti cái lại tầng pi năng. Nơi nào vậy? Nơi bờ tây ná rồi còn nơi ti cái lại ná. Yeah. So all these places are in San Francisco. We know San Francisco. So where is San Francisco? San Francisco nó nơi nào vậy? It is in the United States, in the South America. Yes. It is a county với chia sọc muối chia này muối này rọt bọc kia nè San Francisco vì mình chia rọt đấy it is not a state but it is a county vì chia sọc muối đồng bon muối được nó rọt bọc kia rọt California rọt California nè. Okay, so our lesson today we will start about a postcard from San Francisco. Đã thập lưu postcard đấy. So what is a postcard? So look at this picture. Chẳng cái này mà picture này mà. So this picture shows about a postcard. So this postcard the writer Lucy XX, yeah, her name Lucy. So Lucy is the writer and she write this postcard to her grandma. Quạt số say sầm bọt muối đến tới căn dây để bảo quạt. Là dây để bảo quạt ấy chúng với nhỉ Mrs. Jones. Chị đâu nó bảo quạt ấy chúng Jones đào on the 24 New Street and a play 24 Cardiff CF1 4AC London. Chẳng đi cái chia ti tắng cái chia address cái chia ti cái lấy nhà sai tháng rồi bó grandma bà con grandma chúng Mrs. Jones chẳng Lucy con chi nè số xế a postcard nâng hay đi chia rụp hiệp để quạt chụp tới áo chị đồn quạt mờ chị rụp hiệp nơi London chắc là trong postcard mới nó quạt ai chụp rụp hiệp ấy xin các bạn này hay cái lại ní cứ những ai thay cái vai time cái ảnh bật time cái bỏ trá time tới hay bạn kia bị chun postcard nó
ទៅឲ្យអ្នកទទួលបានគេបញ្ជូន postcard ទៅ grandma របស់គាត់ណាចឹងអាហ្នឹងគេហៅថា postcard Okay so before we start our postcard from San Francisco I have 4 words for you we have to understand 4 words before we learn about a postcard ចឹងមុននឹងយើងរៀនអំពី postcard ហ្នឹងយើងត្រូវចេះពាក្យ4ហ្នឹងដែលអ្នកគ្រូគិតថាវាសំខាន់នៅក្នុងអត្ថបទរបស់យើងហ្នឹង so we have the first one is comfortable seafood fog wet okay again comfortable seafood fog wet ចឹងពាក្យទាំងអស់ហ្នឹងបងឃើញមាន adjective noun and adjective ចឹងso have you ever met all these words what are the meanings of this word ឥឡូវអាចប្រាប់ពីអត្ថន័យបានទេថាពាក្យទាំងអស់ហ្នឹងមានន័យថាម៉េច yes the first one comfortable ដែលមានផាសុកភាពដែលស្រួល seafood អាហារសមុទ្រគ្រឿងសមុទ្រណា fog អាប់មេឃចុះអាប់អីអាប់ wet សើមឬក៏ដែលមានភ្លៀងសើមដូចនៅស្រុកយើងអញ្ចឹងភាគច្រើនគេអាចនិយាយថាជាតំបន់ដីល្អដែលវាមានសំណើមជាប់រហូតអញ្ចឹងណា Okay so this is a postcard from San Francisco នេះគឺជា postcard ដែលគេផ្ញើមកពី San Francisco so Ruben and Pasha they are Mexican students ពួកគាត់ហ្នឹងគឺជាសិស្សជនជាតិ Mexico ដែលគាត់ send this postcard to Alan so here Alan the full name is Alan Birch at the English school and the address 120 Magazine Road Boston okay so here the address of Alan អញ្ចឹងឥឡូវយើងមករៀនអានហើយស្ដាប់ដូចគ្នាដែរអ្នកគ្រូមានជា audio ដែលមានជា audio ឲ្យបងអូនស្ដាប់ហើយអានតាមគេមកថានៅក្នុង postcard របស់គេនេះតើគេនិយាយពីអីគេតើគេសរសេរអំពីអ្វីណាអូខេអញ្ចឹងឥឡូវយើងអាចស្ដាប់ទាំងអស់គ្នាហើយតាមដានអានទាំងអស់គ្នាណា 1 2 3 Tape script 7.8 A postcard from San Francisco. Dear Alan, we're on holiday in San Francisco this week. Our hotel is very nice, old but comfortable. The people are very friendly, but it isn't easy to understand them. They speak so fast. The food is delicious, especially the seafood, and the cafes and restaurants are wonderful. San Francisco is beautiful. It's a big city with a lot of new buildings, and it isn't expensive. The shops are great, and the Golden Gate Bridge is amazing. The weather is awful, rain and fog. It's cold and wet, but we're very happy. See you next week. Love, Ruben and Pasha, your Mexican students. Okay អញ្ចឹងយើងបានអានចប់ហើយនៅ postcard ហ្នឹង so who are the writer ណាគេជាអ្នកសរសេរ postcard ហ្នឹង Alan ឬក៏ Ruben and Pasha yeah you're right so here Ruben and Pasha are the sender គាត់គឺជាអ្នកផ្ញើសំបុត្រហ្នឹង right so who is the receiver នរណាជាអ្នកទទួលសំបុត្រ yeah Alan អញ្ចឹង Alan ក៏អ្នកទទួល receiver អ្នកទទួលសំបុត្រហ្នឹង okay
What about the postcard? What Ruben and Pasha writing about? Tàng pi nè nâng quạt số xe sầm bớt ông bia vậy kế. So we're on holiday in San Francisco this week. Our hotel is very nice, old but comfortable. The people, okay, dừng bộ pra chua món các bạn đấy. Buổi dương miền ngày chụp sầm rạ nơi San Francisco nơi sắp đàn ní. Sân thái kia là bao dương cứ sạch sẽ, vì chắc bọn tay vì cứ miền phát sọc hiệp. The people are very friendly, but it isn't easy to understand them. Mình nó tí nó cứ rù rệt tệ bọn tay vì mình nghĩ số không ca dùl bộ kê tê. They speak so fast. Bộ kê này giấy lươn này. The food is delicious, especially the seafood, and the cafes and restaurants are wonderful. Aha cứ mình rù chít ngắn, chỉ bật xét cứ aha sơ một, khương sơ một. Hai hang cà phê nâng phôi chỉ đi tháng cứ lôi mình tên cứ cha cứ lôi. San Francisco is beautiful. San Francisco cứ rất đẹp. It's a big city with a lot of new buildings, and it isn't expensive. Vì cứ chia tì krong đột thông muối, đòi miên kia thmây chỉ tràn, hỏi vì cứ mình thay tì. The shops are great, and the Golden Gate Bridge is amazing. Hàng nơi tì nó cứ lối cứ thông cứ lối cứ sạch sẽ vậy vậy thôi chỉ positive idea này cứ về lối cứ sạch sẽ hai nâng ở Spain Golden Gate nó cứ cha mình tên amazing. The weather is awful, rain and fog. អាកាសធាតុនៅនឹងគឺយ៉ាប់មែនតើភ្លៀងហើយមានអាប់ទៀត It's cold and wet, but we're very happy. វាត្រជាក់ហើយសើមហើយមានភ្លៀងណាប៉ុន្តែពួកយើងសប្បាយរីករាយ See you next week. ជួបគ្នាសប្តាហ៍ក្រោយ Love, Ruben and Pasha, your Mexican students. ដោយក្តីស្រឡាញ់ Ruben ហើយនិង Pasha នេះគឺជាឈ្មោះរបស់គេទេណាកូនសិស្សជនជាតិ Mexico របស់អ្នកអញ្ចឹងយើងអាចទីបានទេបើសិនជាគាត់បញ្ជាក់ថាកូនសិស្សជនជាតិ Mexico របស់អ្នកអញ្ចឹងអ្នកទទួលនេះអាចជាអីជាមិត្តភក្តិឬអាចជាគ្រូ Yes អាចជាគ្រូ right ដោយសារកន្លែងនេះគេបញ្ជាក់ថាជាសិស្សអញ្ចឹងអាចសិស្សផ្ញើទៅកាន់គ្រូរបស់គាត់អូខេអញ្ចឹងមានប៉ុណ្ណឹងអ្នកគ្រូគាត់ចង់បញ្ជាក់ postcard គេសរសេរវាដើម្បីបង្ហាញអំពីរឿងអីមួយមិនចាំបាច់តែបង្ហាញអំពីរឿងទីក្រុងនឹងយើងអាចនិយាយរៀបរាប់ពីរឿងផ្សេងទៀតក៏បានដែរដែល postcard យើងមានបញ្ជាក់ receiver អ្នកទទួលថាយើងចង់ផ្ញើឲ្យណាគេយើងដាក់ dear មកដល់ណាគេដាក់ឈ្មោះអ្នកទទួលនឹងមកហើយយើងសរសេរខ្លឹមសារដែលយើងចង់សរសេរនៅក្នុងនឹងមកបន្ទាប់មកទៀតយើងលាគេដោយនិយាយថា see you soon see you next week ឬ see you later អីចឹងមកបញ្ជាក់អំពីថាយើងនឹងអាចជួបគ្នាពេលណាបានណាជាចុងក្រោយយើងបញ្ជាក់ប្រាប់គេថានរណាជាអ្នកសរសេរសម្បត្តិយើងបញ្ជាក់ថា love មានអ្នកដោយក្តីស្រឡាញ់ឬក៏ចាយើងអាចថាដោយក្តីស្រឡាញ់ដាក់ឈ្មោះអ្នកសរសេរនឹងមកអាចថាម្នាក់ឬពីរនាក់ឬ3នាក់ដាក់តាមនឹងមកនឹងចំពោះអ្នកសរសេរហើយក៏គេមានភ្ជាប់ជា address ជាអាស័យដ្ឋានរបស់អ្នកទទួលនៅខាងស្ដាំដៃ on the left side យើងដាក់បញ្ជាក់មកថាទីតាំងគាត់នៅណានៅព្រែកលៀប village ភ្នំពេញ city Cambodia អីចឹងមកឬក៏ផ្ទះលេខប៉ុន្មានយើងដាក់ខាងហ្នឹងមកហើយរឿងតែមនេះ that's okay អត់អីទេចឹងមានប៉ុណ្ណឹងហើយអ្នកគ្រូគាត់តែចង់បញ្ជាក់នេះជាគំរូដើម្បីឲ្យអូនរៀនសរសេរ
ពេលដែលអូនចង់សរសេរទៅកាន់មិត្តភ័ក្តិឬក៏ទៅកាន់លោកគ្រូអ្នកគ្រូទៅកាន់នរណាក៏បានដែរ dear ប្រែថាមកដល់ណាគេមកដល់លោកគ្រូអ្នកគ្រូជាទីស្រឡាញ់មកដល់មិត្តភ័ក្តិមកដល់ម៉ាក់ប៉ាឬប្អូនអីចឹងមកអញ្ចឹងយើងអាចដាក់ឈ្មោះគាត់នៅកន្លែងហ្នឹងមកដាក់ឈ្មោះគាត់ភ្ជាប់ជាមួយ dear teacher Sreyneang ឬក៏ dear sister ដាក់ប្អូនស្រីរបស់យើងមក dear នីតាអញ្ចឹងមកឧទាហរណ៍ហើយយើងចង់សរសេរអំពីអ្វីថាយើងទៅដើរលេងឬក៏យើងនិយាយពីប្រជុំបិណ្ឌឬក៏យើងនិយាយពីអ្វីក៏ដោយក៏បានឬក៏យើងនិយាយពីការរៀនរបស់យើងអាចសរសេរនៅក្នុងនឹងបានបន្ទាប់មកទៀតយើងអាចបញ្ជាក់ពីការជម្រាបលាគាត់ដោយការ see you soon ក៏បានឬក៏see you next month ឬក៏យ៉ាង see you next week អីក៏បានដែរហើយបញ្ជាក់ថានៅគេអ្នកសរសេរយើងដាក់ love ដោយក្តីស្រឡាញ់ហើយដាក់ឈ្មោះយើងមក love ដាក់ឈ្មោះរបស់យើងឈ្មោះធីតាដាក់ love ធីតាអញ្ចឹងមកដោយក្តីស្រឡាញ់ពីធីតាអញ្ចឹងណាហើយកុំភ្លេចដាក់ address ដាក់អ្នកទទួលគាត់អ្នកអាស័យដ្ឋានគាត់នៅណាអ្នកលេខផ្ទះលេខផ្លូវអញ្ចឹងមកគេនេះជាគំរូសម្រាប់បងអូនyes ចឹងបន្ទាប់ពីអូនរៀនពី postcard a postcard from San Francisco ហ្នឹងអ្នកគ្រូក៏មានជា exercise I have 2 exercise for you but here exercise 1អ្នកគ្រូមានជាលំហាត់2ឲ្យបងអូនធ្វើតែនេះជាលំហាត់ទី1សិន so the first exercise is answer the question គឺឆ្លើយសំណួរso read a postcard from San Francisco and answer the question ចឹងបងអូនត្រូវទៅអាន a postcard from San Francisco បាញ់មិញសិនហើយបានមកឆ្លើយសំណួរទាំងអស់នេះសំណួរយើងមានតែ5ទេ so I can read for you one who is the postcard from តើ postcard ហ្នឹងមកពីណាគេមកពីនរណា where are they តើពួកគេទាំងអស់ហ្នឹងនៅឯណាវិញពួកគេនៅក្នុង postcard ហ្នឹងណាពួកគេនៅឯណាវិញ why are they in San Francisco ហើយនេះបានពួកគាត់ទាំងអស់ហ្នឹងនៅ San Francisco is their holiday good តើថ្ងៃឈប់សម្រាករបស់ពួកគេទាំងអស់ហ្នឹងគឺរីករាយទេ what isn't so good ចុះអ្វីដែលមិនល្អដែលមិនដែលធ្វើឲ្យមិនមានភាពរីករាយដែលមិនល្អនៅក្នុងដំណើរកម្សាន្តហ្នឹងអូខេអញ្ចឹងយើងមាន5 we have 5 questions អញ្ចឹងពួកយើងត្រូវអាននៅអត្ថបទនេះឡើងវិញហើយទៅឆ្លើយសំណួរទាំង5ហ្នឹងអូខេចាំបញ្ជាក់ម្ដងទៀតត្រូវអានសំណួរហ្នឹងឲ្យយល់រួចទៅអានអត្ថបទដើម្បីមកឆ្លើយអូខេតោះចឹងបងអូនអាចអានអត្ថបទហើយឆ្លើយសំណួរអ្នកគ្រូទុកពេលឲ្យបងអូនធ្វើ3នាទីអូខេ so let's startអូខេអញ្ចឹងអ្នកគ្រូសន្មតថា3នាទីបងអូនអាចប្រែលើសនាទីនឹងបន្តិចទៀតក៏បានដែរដោយធ្វើវាសិនមុននឹងយើងទៅ check ចម្លើយជាមួយអ្នកគ្រូណាអូខេ so here are the answer of the exercise 1 so number 1 the postcard is from Robin and Pasha Mexican students ចឹង postcard ហ្នឹងគឺមកពី Ruben ហើយនិង Pasha គឺពីរអ្នកហ្នឹងគាត់ជាអ្នកសរសេរ and number 2 they are in San Francisco គាត់នៅ San Francisco ពីរអ្នកនេះ Ruben and Pasha ហ្នឹង they are in San Francisco number 3 they are in San Francisco because they are on holiday ដោយសារពួកគាត់ទៅដើរលេងnumber 4 yeah it is គេសួរថា
តែដំណើរកំសាន្តរបស់គាត់ហ្នឹងគឺ good អត់សប្បាយរីករាយអត់ yes it is so the weather is awful rain and fog it's cold and wet ជាកន្លែងនេះសួរថាតើអ្វីដែលមិនល្អគឺសំដៅលើ weather អាកាសធាតុគឺវា awful វាអត់ល្អទេអូខេចម្លើយយើងមានប៉ុណ្ណឹងហើយ this is the exercise too so you have 2 minutes to find what adjective do Robin and Pasha use ចឹងបងអូនកលេចទៅមើលអត្ថបទមិញវាឡើងវិញថាកាលណាគេចង់រៀបរាប់អំពី hotel គេប្រើគុណនាមស្អីគេខ្លះ adjective អីគេខ្លះដើម្បីរៀបរាប់អំពី hotel ឧទាហរណ៍គេដាក់ថា nice old and comfortable វាស្រស់ស្អាតចាស់ហើយមានផាសុកភាពចុះ people អំពីមនុស្សអំពី food the cafe ហើយ restaurant in San Francisco shop the Golden Gate Bridge the weather ចឹងទាំងអស់ហ្នឹងបងអូនទៅមើលអត្ថបទហើយដើររក adjective យកមកបញ្ជាក់ទៅឲ្យអំពាក្យទាំងអស់ហ្នឹងនៅក្នុងកន្លោននេះ Okay so let's startអូខេអញ្ចឹងបងអូនអាចមើលបន្ថែមទៀតបានបើសិនជាអត់ទាន់រកចម្លើយបានអាចអានបន្ថែមហើយយកមកបំពេញចម្លើយដោយខ្លួនឯងហើយចាំមើលផ្ទៀងផ្ទាត់គ្នាមើលថាចម្លើយរបស់ពួកយើងដូចរបស់អ្នកគ្រូអត់ Okay so the people so Ruben and Pasha use the word friendly easy and fast to describe about people and food delicious and cafe and restaurant wonderful San Francisco beautiful big new expensive shop great Golden Bridge amazing and weather awful cold wet ចឹងទាំងអស់នេះសុទ្ធតែជា adjective to describe ដើម្បីបញ្ជាក់ន័យឬក៏បំពេញន័យបន្ថែមឲ្យនាមទាំងអស់នេះអូខេso this is the end of the video ចឹងនេះជាចុងបញ្ចប់នៃមេរៀនយើងនឹងហើយ so I have homework for you so what is your homework write a postcard to a teacher or a friend ចឹងអ្នកគ្រូចង់ឲ្យបងអូនសរសេរ postcard មួយទៅកាន់គ្រូក៏បានមិត្តភ័ក្តិក៏បានក៏ប៉ុន្តែសរសេរទៅកាន់នរណាក៏បានដែរដែលជាជំរឿរបស់បងអូនចឹង postcard ហ្នឹងដូចអ្នកគ្រូបញ្ជាក់ចឹងបងអូនចង់សរសេរអំពីអ្វីក៏បានដែរនៅក្នុងហ្នឹងមិនចាំបាច់តដើរលេងបានសរសេររៀបរាប់កើតមែនទេគ្រាន់ថា postcard ក្នុងគោលបំណងគេសរសេរឲ្យគេមានភ្ជាប់ជាអូនបិទរូបភាពឬក៏គូរូបភាពពីកន្លែងណាមួយឬក៏ពីទិដ្ឋភាពណាមួយដើម្បីឲ្យអ្នកទទួលហ្នឹងគេអានហើយគេបានមើលរូបភាពហ្នឹងដូចថាគេមានអារម្មណ៍ថាដូចគេនៅទីកន្លែងហ្នឹងឬក៏គេនៅក្នុងស្ថានភាពហ្នឹងអញ្ចឹងណាអូខេអញ្ចឹងអ្នកគ្រូសង្ឃឹមថាបងអូននឹងអាចធ្វើជា postcard មួយដាក់គូរូបដូចសបុតអញ្ចឹងណាគូនៅក្នុងសភៅបងអូនដូចសបុតអញ្ចឹងហើយផ្ញើមកឲ្យអ្នកគ្រូមកណាអូខេអញ្ចឹងអ្នកគ្រូមានតែប៉ុណ្្នឹងទេ Thank you very much for your attention and I hope you enjoy the video and see you next week bye bye